munyemere twakire Gisubizo Rwanda. Osikana Yesu nakosuka wapi amemelanga Osikana Yesu nakosuka wapi amemelanga momego amemelanga momego amemelanga motutu Sekelea Yesengo, sekelea komonga nafi, Osikana Yesu nakosuka wapi Boya, boya, boya Boya kotela Asana mama oe Kola Yesu anambali gasoni Asiya Yesu anambali gasoni Yesu asalima lamu Yesu Yesu asali malamu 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 Yesu Sekelea Yesengo, sekelea komonga nafi, Osikana Yesu nakosuka wapi amemelanga bomego alongoleka botutu apesanga ezonga Ibiganza hejuru twese dushima Imana twese abarinzi muzamura My God is good. My God is good. My God is good.
muranyemerera rwose twakomera Imana amashi ku murimo ukomeye ungana gutya. Musique doze doze. Please. Nta mbaraga z'umwana w'umuntu zakora ibi bintu. Turashima Imana. Uvuga ngo amen. Turashima Imana. Hanyuma muranyemerera nakira umuyobozi. Muranyemerera ndatanga umwanya. Reka twakire umuyobozi atuyobore muri uwo muhango, hanyuma tumenye ibindi bikurikiraho. Ndagira ngo mpamagare nsabe Pastor Michel nawe atambuke. Waje? Thank you. Imana iguhe umugisha. Turashima Imana yabanye natwe muri iyi myaka 20. Ni urugendo rukomeye rutoroshe kandi harimo ukuboko gukomeye kw'Imana. Abamubonye n'abandi batari hano, abadukurikira online, uyu ni umurimo Imana yatangiye kandi yonyine zawusohoza. Ndagira ngo munyemerere twese kubw'imirimo ikomeye cyane Imana yakoresheje ministeri ya Gisubizo, baba bari hano n'abandi batari hano badukurikiye, twese hamwe twishimane, twizihize icyo Imana yakoze. Ntabwo tuhaye twizihiza icyo twakoze n'imbaraga zacu, turizihiza ko Imana yabaye iyo kwizerwa mu buzima bw'umuhamagaro yaduha. Imana yabaye iyo kwizerwa umunsi ku wundi twagiye tuyibona. Hamwe twese rero munyemerere dukomere Imana amashi tuyishimira ko yabanye nawe. Hallelujah. Reka rero mu kwizihiza twese hamwe dufatanye n'abakozi b'Imana bari hano dukate iyi cake ikimenyetso cyo kwishimira imirimo ikomeye Imana yakoze. Musique. Baririmbyi ni mwanya wanyu.
hanyuma badushyiriremo indirimbo abantu basure mu myanya yabo uko bari bicaye miziki, hanyuma twese duhuze ibiganza dushimira Imana. Haleluya, amen, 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 amen. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Zamure. Tugira gutya. Sawa sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Zamura na. Zamura. Ufite zaburi yawe nawe. Nawe unayifite. Yego. Nawe ufite zaburi. Ariko Imana igumugisha papa. Dore ga nyiri indirimbo nguyu. Gate nawe ufite zaburi. Uzamure hano kino gihanda. Haleluya. Zaburi ndirimbo. Zaburi ndirimbo. Siyame asafi. Viva mutima. Viva mutima. Aizade. Vituwa. Ike. Hallelujah. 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 Ibiganza ku mwami. Hallelujah. Hallelujah. Samani hallelujah. Hallelujah. Zamuri Imana ibiganza. Hallelujah. Zamuri ikiganza cyawe. Zamuri ikiganza cyawe n'ukuri dushima Imana. Hallelujah. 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 Amashimwe ku mwami. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Twagiye. Akiririmbo. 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 Akiririmbo.
akira indirimbo yaje gutuye akira indirimbo yaje gutuye ikubera umubavu guhumurira neza mami waranyumvise gusenga akira amashimwe akubereye akira indirimbo yaje umubavu guhumurira neza mami waranyumvise gusenga akira amashimwe akubereye akira indirimbo yaje gutuye ikubera umubavu guhumurira neza mami waranyumvise uko nagusengaga akira amashimwe akubereye ibihe byangezeho bitera kwiheba karabibera yanjye kabona umwijima ndiko kubwira ubwoba we ndataka cyane nabiko wabwiye ko kutasansigaje uru rugendo urihe mbese urihe geraho shobewe shitsi intege ipfa kuvishwa ikiwe rigira riti urugendo Naguhe